Hi guys, you know this laro? Pop cola. Masarap. Inumin. Pop cola masarap. Inumin. Inside. Sarong galit. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Herenis, laki nutang. Pakpak ni Jesus. Sungay ni Devil. Heren di Jelen. Sino hindi marunong magbasa? Tapos, ang sagot mo ay ganito. So, lilikod ka. Tapos, sorry, Papa Jesus! Tapos, kukulbit ka. Tapos, pipili ka ng ginawa mo kanina. Yung parang gento. Yung parang gento. Kapatid ko rin. Mas malikot to. At hindi rin nagsusulat. Gento. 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 Gento at gento. Pati gento. Ha? O, laro tayo. Masarap. Yung ganito, yung lalaro namin. Keeper. Pop cola. Masarap. Ulit. Ako na nga. Tara. Pop cola. Masarap. Inumin. Pop cola. Masarap. Inumin. In shadows, kabeta. Ay. Ay. Laki noodle. Pakpak ni Jesus, sungay ni Devil. Angeli, hindi marunong magbasa. Oh, ikaw, talikod. Talikod. Balik ka, bye-bye. Alamin nyo yan, ha? Pero like and subscribe and comment if you love me.